Tasiilap aqagu aggustip 26-ani 100-liilluni nalliussinnissaanut aallakaatitat marluusut aappaat maanna isiginnaassavarput. Ullumikkut pulaaraqassaagut assigiinngitsunik. Siulliullugu pulaagassarput tassaavoq Ilimmarteq, taanna atserneqarsimavoq nunaqqatigiinnik unammisitsinermut. Tassani sammineqartut maanna saassavagut. Maannakkut tassa Ilimmarteq iserfigigatsigu siullermik takusinnaavarput manna tassaavoq tuniniaasarfik imaluunniit avataaneersunik isertunik nakkutilliilluni immaqa suliarinnittarfik. Lars Kortsen, illit maani pisortaavutit. Taassuma maannakkut isiginnaakkatta sunaana suliarigaa? Tassa maani taassinnaavoq immikkoortortaqarfik salgskontorimut, tassa imaappoq inuit piniartartut saaffiginnittarfiat. Uagutsinnut saaffiginnittarput allakkat aqqutigalugit, imaluunniit aamma telefonimik saaffiginnissinnaasarput. Taassuma aamma saniatigut saaffigissarpaatigut faxi aqqutigalugit. Kisianni tamakkua takkuttartut amerlanerit allakkatsigoorlutik takkuttarput. Tassa inuit akiliutaat, piniagaat, saaffiginninnerit assigiinngitsut immaqa nunatsinni apeqqutinik assigiinngitsunik paasisaqarusutut uagutsinnut paasiniaasut. Frimærke soorunami annertunerusumik passuttarpagut, kisianni aamma taassuma saniatigut takkuttoqartarpoq soorunami apeqqutinik assigiinngitsunik. Taava tamakku ingerlateqqinniarsarisarpagut pisortaqarfinnut assigiinngitsunut aalajangersimasunut, soorlu tamakkuninnga akigisinnaasunik, tamakkuninnga saaffiginnissut ingerlateqqittarlutik taamaalillugit. Takkussuut tamaasa ullulersortartigit, tunngaviginiarlugu, taanna ulloq ilaa soorlu sapinngisamik takkussuuttut assigiinngitsut tamakkua naammassiniarsarisaratik sukkanerpaamik, massakkut aalajangersimasumik oqartarpugut sapaatip akunnera ingerlanerani akiassagut tamaasa akilerniarsimasarpagut. Unammiuna suna, Lars? Tassa massakkut takusinnaavarput korrespondentitta suliami saniatigut aamma suliarisaammigit soorlu frimærkit saqqummersussat oqaluttuarsartaasa tunngaviisa sananeqarnissaat aamma uagut isumagisaratsigu maanngaanniit. Massakkut taanna allaqqissaarpaa. Nassiuttussaagatsigu suleqatitsinnit Danmarkimiittumut taassuma brochurinngornerluni saqqummernissaa massakkut suliarigatsigu. Tassa oqaluttuarsartaasa tunngavia massakkut allaqqissaarlugu qarasaasumik ikkussuuppaa. Taassuma saniatigut nutsertussaassagamiuk aamma tuluttut taavalu aamma tyskesunngortillugu. Kisianni korrespondentip aamma saniatigut suliarisarpaa soorunami saaffiginnissutit avataaninngaanneersut soorlu tuluit tyskillu oqaasii atorlugit maani saqqummersut taassuma nutsertarpai taavalu sulisunut agguaallugit taavalu aamma sulisut akissutaat aamma nutsertarlugu taakku oqaatsit tunngavigalugit. Taassuma saniatigut uanga atortartorujussuuara korrespondent taanna Per Peter Matilik, soorlu brochurit imaluunniit annoncit imaluunniit suluunniit ussassaarutitut taaneqarsinnaasut suliarisakka taassuma nutsertarpai aamma oqaatsit taakkua tuluit tyskillu oqaasii atorlugit. Massakkut imaalluni nassiussaratta tamakku nassiussassat frimærkimut tunngasut oqaatsit pingasut atorlugit nassiuttaratsigit brochurinngorlugit qallunaatut tuluttut tyskisullu. Massakkut saqqummersussaq uani septembarip arfineq-pingasunut frimærkit saqqummersussaat marluk oqaluttuarsartai allattorpagut. Tassa umiarsuit ilisarnaataat massakkut suliarigatsigit. Frimærkinik suliaqarneq imaannaanngitsupilussuuvoq, tassami piniartartut kusanarnerpaanik tunineqartussaapput, tassalu killingi aserorneqanngilluinnaqqissaassallutik. Taamaattumik sulisuusut tamaani sungiussilluarsimasut isigalugit nuannerluinnarput. Maanna ukiut arlalinngortut taamaattut mappinik taaneqartartut saqqummersartunik immerneqarlutik nassiussuunneqartarput, tassa pisiarineqartarput. Tamarmik assigiiffeqarnermik inissinneqassapput. Assiliuminaapput qillertorsuaq qaarisaat pissutaalluni. Ilaatigut maskiinamik nippussuisoqartaraluartoq, taamaattoq ilaat aamma assaannarmik frimærkinik nippussuiffigineqartarput. Tassa tamakku First Dash Kuiartini taaneqartartut piumaneqartupilussuupput. Taakkulu kusanarluinnartunik aamma naqinneqassallutik atortullu ajunngilluinnartut pigineqarput taamaaliornissamut. Assiliartallit First Dash Kuiartit katersorlugit immikkut aamma nassiunneqartussat tassani suliarineqarput. Ilimmartoq tassa filateliamik aamma taaneqartartoq pisortaqarpoq, pisortaavutillu illit Lars Kortsen. Lars Kortsen, sunaana pissutigalugu maanga aamma Assilimmut nuunneqarsimasoq taanna? Tassunga pissutaavoq 1988-imi nunatsinni naalakkersuisut taaliorsimammata frimærkileriffik, imaluunniit frimærkinik immikkoortortaqarfik Danmarkiminngaanneersoq nunatsinni nuunneqartussaanera. Taamanikkut periarfissinneqarpugut illoqarfiit pingasut qinersinnaallugit. Tassa Narsaq, Qasigiannguit taamalu manna ammassagut, imaluunniit Tasiilaq. 1988-imi naalakkersuisut aalajangerpaat maanga Tasiilamut nuunneqarnissaa. Nuussineq siulleq pivoq septembarip aallaqqaataani 1989-imi. Tassalu taamanikkut aallartippagut immaqa taaneqarsinnaasoq fabrikkipajatut immikkoortortaa nuullugu, tassa produktionertaa. Tassani aallartitsigatta taamanikkut inuit 20 maani sulisuupput aallaqqaammut. Taava kingusinnerusukkut sinnera nuunneqarpoq, tassa septembarip aallaqqaataani 1991-imi nuunneqartussaagaluarluni kiguartuulaarnikuuvoq illup uiunerata ininngitsoornera pissutigalugu. Taavalu tamakkiisumik nuuillutigu januaarip aallaqqaataani 1992. Taamaalilluni massakkut inuit sulisorivagut maani inuit 25 missaanniittuusut. Kalaaliinnaappat? Amerlanersaat kalaaliupput soorunami qujanartumik, kisianni allatut ajornartumik suli pisariaqartippugut avataaninngaanniit takkuttussat aamma. Soorlu immaqa oqaatsit eqqarsaatigigaanni aammalu qarasaasut eqqarsaatigigaanni taamaattumik tamakkununnga sulisut inuit sisamat missaanni Danmarkiminngaanneersut sulisorivagut maani. Tamanna Ammassalimmut iluaqutaava? Tassa suliffeqarfiup maani nuunneqarnera malunnaataasorujussuussaaq Ammassalimmut. Taanna nalunngilarput. Peqqutigalugu aalajangersimasut taakku suliffiugamik, aasaagaluarpoq, uiugaluarpoq tassa sulisuartuupput taakku inuit. Aamma isertitanut, soorlu skattimut tunngatillugu isertitanut iluaqutaassaaq kommunip pinngitsoornani. Taassuma saniatigut aamma nalunanngilaq soorlu pisiniarfiit tunisaannut aamma iluaqutaassaaq tamakku aningaasat isaasut, imaluunniit inuit aningaasarsiamik atortagaat pisiniarfikkunni. Aamma immaqa børnehavikkunni meeqqanut paaqqinnittarfiit eqqaassagaanni. Tamakkununnga iluaqutaasorujussuartut taaneqarsinnaavoq tamakku suliffeqarfiit. Taava maannakkut aamma sanasimasassat arlaanni aajuna takusinnaavara titartagartaqarpoq. Tamaanimiut soorlu titartagarisimassagaat taanna? Suu, tassa maani sulisoqarpoq taanna Timo Rasmus Maqi. Qangarsuarli aallartikkatta tassa 89-imi maanga sulilerpoq taanna Timo, taassumalu akiuussaaffigivaat frimærkinik naqiterigaangata naqitsisigut assigiinngitsut iluamik pitsaasumik ingerlasinnaaneri. Taassumalu aamma saniatigut Timo sapinngisaqarpoq assigiinngitsorpassuarnik, taassuma saniatigut soorlu titartaanik aamma ingerlassinnaasarpaa. Taamaattumik nuannarutigalugu oqaatigisinnaavarput Timop titartagaa tunngavigalugu maani Ammassaliup ukiut 100-nngortorsiorneranut tunngatillugu frimærke saqqumiussarput una titartarsimammagu. Kusanartorujussuanngorlugu titartarnikuuaa Timo taamaalilluni. Naqissutit assigiinngitsut isiginnaarlugit Ammassalimmut allassimapput. Tassa paatsiveeruttaratta Ammassalik Tasiilaq qanoq paasisariaqarput? Tassa maani tikillugu taaneqartarpoq Ammassalik, allakkaasarfik eqqarsaatigalugu, kisianni imannak uanga nassuiarsinnaavara Ammassalik imaalillugu nassuerneqarsinnaavoq, tassa imaakkami Ammassallik Kommunia, kisianni Tasiilaq tassa illoqarfiup aqqa. Taamaattumik taanna aamma tunngavigalugu aggustip 26-ani saqqummersitsinermut tunngatillugu aamma allanngortittussavarput illoqarfiup aqqa. Ammassaliminngaanniit taarsiullugu, Ammassalik peerlugu taava Tasiilamik taasiartussaassagatsigu. Taava naggataatigut Larsi, maannakkut tassa ullorsiuilerpugut, imaluunniit ullorsiuilerpusi, ullumi tassani pisoqassava pistukissinni? Suu, aaqqissuussinikuuvugut imaalillugu frimærkinik takutsisussaavugut, tassani takutsisussaavugut kalaallit allakkaasarfiata frimærkit tamakkiisumik aallaqqaataaninngaanniilli katersorsimasai tamakkiisumik takutinnissaat. Aamma taassuma saniatigut takuittussaassaagut frimærkit, katersukkat immaqa allakkaasarfeqarfimmik oqaluttuartuusut, aamma taakkua takuittussaassagatsigu. Nuannaarutigissavarput aamma ullumi tassani ataqqinartorsuup Prinsesse Benedictep taanna frimærke udstilling ammartussaammagu. Ullaap tungaani tallimanngornikkut aggustip 26-ani nunarsuaq isakkanernut, imaluunniit aqqanernut, ammartussaavaa taanna frimærke udstilling. Taassuma saniatigut aamma takuitissiussaavugut imaluunniit kiluara auktioneqartussaq, tassa imaappoq frimærkit atoriikkat tuniniaqqillugit, aamma ulloq taanna saqqummiunniarpagut. Tassa pisartagaqartunut uagutsinnut neqeroorutiginikuugatsigit tamakkua frimærkit, kalaallit frimærkit ingasammik 200 grammikkaarlugit karsinnguamik mikillugit tuniniarnikuuagut. Massakkut takkussuuttorujussuupput neqeroorutit assigiinngitsut tassunga tunngasut. Eqqaalaarlara, kingullermik taamannak frimærkinik akitsorterigatta 1990-imi taamanikkut isertinnikuuvugut 600.000 missaani. Taava kisianni maannakkut frimærkit atorneqarneri ikiliartortut oqaatigineqarsinnaapput makkua allat atortut pissutigalugit. Suu, tassa imaappoq, siullermik frimærkit atorneqarnerugaluartut allakkaasarfiup iluani aamma soorlu adressekortinut, imaluunniit allakkaasarfiup iluani assigiinngitsunut atugassanut atorneqartartuugaluartut massakkut taarsaarnikuupput. Aammalu immaqalu aamma amerlasuut takusarpaat soorlu nammineq kommuneqarfimminninngaanniit allagarsigaangamik taava naqitisinnguit frimærkiusaat assigusut atorneqartartut tamakkua, tassa taanaartarput frankostemplingsmaskina tamakkua. Tamakkua tuleriartornerit pissutigalugit aamma massakkut frimærkit atoriikkat tuniniartakkut ikiliartornikuupput. Taamaattumik ukioq manna tuniniagutta aggustip 26-ani nunarsuaq ataaseq-qeqqanut. Taamaallaat kalaallit frimærkit 200 grammikkaartut 275 neqeroorutigisinnaasimagut avammut. Taava maannakkut filateli qimallutigu Ammerivik pulaassavarput. Taanna qallunaatut ateqarpoq Skaven, mersortarfik Arctic Furs. Taava maanna iserfigalutigu oqaloqatissavarput. Paulus, taanna illit tassa maani nakkutilliissuutit, inuit qassit maani sulippat? Inuit arfineq-marluupput, arnat arfineq-marluupput aalajangersimasut suliffillit. Qanoq aalajangersimanngitsunik aamma sulisoqarami? Suu, ilaannikkut tiguinnakkanik tigusaqartaratta. Aamma suu, ikortariaqalersiffitsinni. Makkua amerpassuit maani suliarineqarput, suminngaanniit pissarsiarisarpisi? Tassa Qaqortuminngaanniit, Ameriminngaanniit tamakku pissarsiarisarpagut. Taakkua imaat natsiami taavalu allattuut amii. Kisianni ukua soorlu qimmit amii. Taakkua nuannaarutigisinnaavara Sibiriaminngaanniit pissarsiarigatsigu. Januaariminngaanniit, januaarimi pistilerakkit, imaluunniit piniarakkit, aatsaat maajimi takkukkamik, aqqutaaq ungasinnaavissarsuusimallugu. Qanoq qimmit amiinik Qaqortuminngaanniit pisinnaannginnassi? Suu, pisinnaannginnatta, immikkut taanna taakkua Danmarkiminngaanniit pissarsiarisarsinnaagatsigu. Soorlu taava makkua suliarineqartartut, suliarinissaannut, suliarinnittartut pinngitsooratik sungiusaqqaartussaassapput, sumi sungiusartarpat? Suu, Qaqortumi tamaani sulisut marluk pikkorissartinneqarsimapput. Taavalu ilaasa soorunami sungiukkiartoqarmik sungiutiinnarsimavaat. Ilinniartitseqqissinnaallutik allanik aamma? Suu, taamaappoq. Taavalu kisianni aamma taassuma saniatigut makku sanilukkat aamma tamaani tuniniarneqartarput. Soorlu maannakkut uku takusinnaavugut. Suu. Taakkua siornatigut pisiarisaraluaratsigit inuinnarnit. Soorlu kommuniminngaanniit imaluunniit Kulussuminngaanniit, kisianni Queeni isumasioqatigeeriarluni ataatsimeeqatigeeriarlugu aalajangersimavugut taakkua Queeni amerlateqqissagai, amerlatinnaalissagai, taavalu ammit, amiinnaat taakkua amerlatussanngorpagut. Tamanna iluarisimaarpisi? Suu, isumaqarpunga taakkua soorlu ammit tungaatigut aamma amerlanerusut suliarisinnaalissagatsigit inissarlu aamma peqqutiginerullugu ajunngivissasoq. Takusinnaavara makkua sanilukkat akisungaatsiartupilussuusut, iluaqutiginnginnassigit taamatut taakku tuniniartarnersut? Taakkua iluaqutigigaluarpagut kisianni isumaqarpunga neriunaateqarnerupput ammit, aamma suliarineqarneranni aamma pikkorissartorusaarami suleqatigut. Maannakkut ullorsiortussanngorpusi. Takusinnaavarput aamma soorlu ila allatuulaartumik suliaqartut, mersortut aamma makkua, sulerisut ukua? Suu, tassa suut atortut, atortussat taavalu takulitsinermi ammit atortussat taavalu makkua imaattoq nerriviup qaliluunniit aamma mersortorneqarput. Tassa maannakkut taamatut ullorsiornissassinnik aamma ilungersoqataagussi iluatsilluarniarisi. Aa, qujanaq. Taava maanna silami neriarluta oqaloqateqassaanga. Tamaaniillatsiarnermut malugaarput qanoq aamma maani anorlersinnaatigisoq piteraraangami. Ilami sorparujorujussuit taamannarsuaq teqqalasorsuupput. Taamaattumik manna imaannaannavianngilaq saliffigissallugu. Maannakkullu tassa ullorsiornissasut tungaanut pinnerniartussaavugut manna. Qanoq iliuuseqarniarpisi? Tassa siullermik oqaatigissavarput una piteqqamut tunngatillugu, anorersuartarneranut tunngatillugu taamatut illoqarfik ilaatigut salinneqartutut ittarpoq anorersuarsimagaangat. Taavalu makkua anginerit, aseruisinnaasut assigiinngitsut tamakku parnaarsorneqartarput. Taamaalilluni mikisualunnerusut kisimik immaqa teqqarneqartarlutik piteqqaminngaanniit. Ataatsimut isigalugu piteraq sakkortulaartillugu allaanneq ajorpoq aamma illoqarfik salinneqarsimasoq. Aa, tassa immap tungaanut ingerlasarami anori. Aa, tassa immap tungaanut, taanna anori avannat kippasimminngaanniit aggerfeqartarami taavalu avammut ammaannarluni immap tungaanut. Tassa maannakkut isikkivipput maanna qiviarutsigu tappavanngaanniit anori apparsaartartorsuusut malugaarput. Tassa maannakkullu tassunga isiginarpoq iluatsillugu. Tassa illoqarfiup alleriaqqinnissaa qularnanngitsumik uunga ingerlasussaassaaq. Tassa sammiviup taanna sunaava? Aamma maani sammiviit nalugatsigit. Aap. Maannakkut isigisarput tassa sumut sammiviga? Tassa taanna avannamut, kimmut kitaat, avannaat kitaanut sammivoq. Tassa taanna piteqqap aggerfia. Aa. Taama oqaatigigaanni. Tassalu aamma illoqarfik tassunga alliartorpoq, ilaatigut inissiat nutaat tassani aamma sanaartorneqartussaapput. Taava maannakkut maani silap allanngorarnera eqqartullatsiarsinnaavarput, soorlu maannakkut soqutiginartutut oqaatigeriartigu. Maaniinnitsinni sila allanngoqattaarpoq, siallerujussuaqattaarpoq. Aammalu silagisserujussuartarluni, kiasserujussuartarluni, qiianersilaartarlunilu allanngorarnera taanna tassa aasap ingerlasarneranut assingua. Tassa qaammat aggustip immaqa eqqaassagutsigu taamatuppajaaq, taamatut innarpoq. Kisianni qanittukkut 30-kkut tusarakku taanna aamma ilaatigut qungujuinnarpugut eqqarsaatikkut, tassami oqaatigineqarmat aatsaat Kalaallit Nunaat taama nillertigisoq malugineqarsimasoq. Kisiannili uagut maani aatsaat taama kiassuartigitillugu immaqa malugisimavarput juulilu. Taakkua qaammatit Ingerlanerit tamangajaveqarami tassa silagikkatta aamma kiassuartaqattaarluta. Kiassuartarnerat turistit aasiit aamma nuannarisimasaqaat. Turisteqarniarnermi maani ingerlanissinni turistit naammattumik periarfissinneqarput maani soorlu Tasiilap Kommunia, Ammassalimmik Kommunia eqqarsaatigalugu? Naluara oqaatigineqarsinnaanersoq naammattumik periarfissaqartinneqartoq, kisianni tassa sapinngisannguatsinnik turistit aamma isumaginiarsarivagut ilaatigut maani hoteliutilik nammineerluni angallateqarpoq marlunnik, taavalu taassuma angalanerit assigiinngitsorpassuit isumagisarpai, taava ilaatigut aamma helikopteri atorlugu takornariartitsisarluni qaqqat akornanni tamaani. Tassa maanilu isiginnaagassat takuniagassat alutornartut, tassa taakku isumaginerpaat aamma turistinik pulaarneqartarnissaat. Tassa taama oqaluffik eqqarsaatigalugu imaluunniit frimærkinik maannakkut suliffiusoq. Tassa taamaappoq ilaatigut turistit angallanneqartarput maani inuusuttut ilaatigut, qanoq oqassuugut, atuarnermik kingornatigut imaluunniit atuarnermik ilinniagaqarnermik ingerlatsisut oqaatsit tungaatigut qanoq oqassuugut, sungiussimasut tuluttut immaqa, tyskisut allatullu aamma sungiussimasut taakkua atorlugit angallanneqartarput maani illoqarfiup iluani. Annasi maani maluginiarparput Kalaaliminerniarfik tunisassiunngivissoq. Sunami taava patsisaasoq? Tassa assigiinngitsuni patsiseqarsinnaavoq aamma ilaatigut manna illoqarfik aalisakkat tungaatigut taavalu aamma puisit tungaatigut inissisimanera immaqa oqarutta inissisimaffigisaa allanut naleqqiullugu allaanerugami. Kisiannili upernarneratigut imaluunniit aasap ingerlanerani sikorsuit nalaanni tassa naammattorsuarnik neqeqartarpoq ilaatigut natsersuit neqaat eqqarsaatigalugit. Kiisalu aamma iluatungitinni kangerluup iluatungaani pavani Kuummiut, taakkua aalisarfiupput. Massakkullu aamma takusinnaavakka ilaatigut aamma Kapisilinni takkussuutilersimasut. Maannakkut maani aallakaatitami nunaqarfiit samminnginnatsigit, nunaqarfiit iluatsillugu illit maaniinnerit oqaatigilaarlutit assigiinngitsunik tuniniaasartuuppat, ima tassa assigiinngitsunik soorlu pisaqarfiusarlutik tamaanga pilersuisinnaassuseqarpat? Suu, isumaqarpunga Kuummiut massakkut nunaqarfiit taanna annersaat maani piorsaaffigineqarpoq, aalisakkeriviat nutarterneqarluni, tassa siunissami imatut isikkoqarnialertussaavoq nunaqarfimmiut tamarmik tunisassiorfissaat. Taava taamaalilluni aamma maani pilersuisinnaanngortussaq kommuneqarfitsinni. Makkummi isortukkut soorlu sunik pissarsiffiusinnaappat? Isortumi massakkut aamma ilaatigut ingerlanniarneqarput, qanoq oqassuunga, aalisarnerup tungaa misileraaffigalugu ingerlanniarneqarluni. Taava paasineqarpat ilaatigut qaleraaqarfiusoq. Taava qularnanngitsumik aamma Kuummiuni tassa tunisineq ingerlanneqartussaassaaq. Massakkuugallartoq ingammik puisit allallu taakkua inuussutissarsiutiginerugaat. Qanormi soorlu tappakkua maanga tikiussillattaarnerusinnaagaluartut? Soorlu Kalaaliminerniarfik eqqarsaatigalugu. Taamaalluinnarpoq aamma ilaatigeriarluni upernaakkut ingammik imaluunniit aasarilluarnerani Kuummiuninngaanniit takkuttoqartarpoq soorlu ammassat nalaanni taavalu aamma saarulliit ilaatigullu aamma eqaluit takkussuunnerat nalaani aamma tuniniaasoqartarpoq. Taava maannakkut allamut saalaariarlunga kitaani tusaamallatsiartaratigu maani soqutiginartoqartoq pavani timersuani inunnik soorlu inuusoqarsimasinnaasoq. Taanna illit tusaamaviuk? Aap, tassa aallaqqaataaninngaanniit taanna malinnaaffigisimavara, kisianni tassa taakkua tappavunga angalaarsimasut annertunerusumik paasissutissanik suli tigusiffiginngilagut, aamma neriuppunga arlaatigut allakkiamik tuniumaaraatigut nammineq angalasimanerminni qanoq naapit imaluunniit naammattuukkaminnik assigiinngitsunik nalunaarsuisimanerminni kommunalbestyrelsimi nassuiaateqarsinnaajumaartut. Anders Andreassen qatsugeriartigu taava maanna oqaluffimmut iseriartulaariarta. Aqagu aggustip 26-anni nalliuttorsiortussat tamatta Kalaallit Nunaata Radioata TV-aninngaanniit pilluaqquagut.